Ya, selamat datang kembali ke ABF Racing Matic Garage bersama saya sendiri, Adam Beni. Kali ini kita mau mereview ya, atau mengidentifikasi perbedaan antara Challenger WRX GP3, yang satu GP3 K2, yang satu GP3 Limited Series. Nah, ada bedanya tuh, serupa tapi tak sama. Nah, langsung saja kita lihat perbedaannya. Sekilas Challenger-nya hampir sama ya kawan. Yang ini yang limited ada tulisannya, yang ini yang biasa atau yang standar K2. Nah, untuk ukuran sama, ini tabungnya 30 cm. Untuk yang pertama kita mau memberikan penjelasan tentang yang WRX K2 nya ya, GP3 K2. Yang K2 atau yang enggak limited itu plong, bisa dilihat ini Challenger-nya plong, free flow ya, free flow, tidak ada sekat ataupun DB killer atau semacamnya. Untuk detail sama, karena ini serinya GP3 sama. Dan kebetulan ini juga sama laser, dan WRX yang terbaru itu bukan laser lagi ya kawan, udah pakai emblem kembali tapi warnanya hitam, pakai diamond cutting atau apa gitu tulisannya. Oke, kita lanjut, kemudian kita review yang limited series. Perbedaannya daripada yang K2 tadi, tentunya ada tulisannya laser limited series, bawahnya ada tulisannya lower noise muffler, dilindungi hak desain industri. Oh, berarti ini ada hak ciptanya kawan. Nah, ini bracketnya juga udah yang terbaru, modelnya kayak gini, ada lasernya, end cap-nya juga ada lasernya, bagian belakang nggak ada. Terus ini bagian dekat inlet ini, kalau yang limited itu di las paten, sedangkan yang K2 dia masih pakai paku rivet, karena memang ini sarangannya full dari sini sampai sini full dia, jadi ini full glass wool. Nah, kalau yang limited ini dia tidak full tidak plong, tidak free flow ya kawan. Di sini dia mengadopsi teknologi namanya itu katalyzer kalau dari pihak WRX-nya bilang. Terus dia outputnya kecil, tidak seperti yang K2. Kalau K2 ini ya bisa dilihat perbedaannya. Yang K2 itu lebih plong, ukurannya 2 inci atau 50 lah, 51 mili. Sedangkan ini ukurannya kecil. Kalau nggak salah ini pipanya ukurannya, pipa diameter luarnya ini sekitar 25 sampai 26 lah. Nah gitu. Jadi inilah kira-kira perbedaan dari Challenger WRX GP3 seri K2 sama yang limited. Oh iya, yang limited ini bukan berarti tanpa glass wool ya kawan. Ini tuh pakai glass wool, nanti ada pergantian glass woolnya. Nah, mungkin di sinilah sekatnya. Di sini nih glass wool. Yang belakang sini itu yang teknologi katalisernya itu. Tapi ya aku nggak tahu modelnya katalis atau model DB killer atau gimana, nggak tahu. Cuma WRX-nya bilang bukan DB killer gitu. Ya, dari bentuk kurang lebih seperti ini ya kawan, bedanya dari bentuk. Oke, setelah itu kita lanjut ke review suaranya kawan. Challenger GP3 K2 nya sudah terpasang. Setelah itu mari kita coba dengarkan suaranya.
Oke, setelah kita dengarkan yang GP3K2, sekarang kita dengarkan yang GP3 Limited Series. Nah, itu tadi kira-kira perbedaan WRX GP3 Limited Series dengan yang biasa atau K-Series K2 kebetulan ini yang kita punya. Jangan lupa kalau kalian suka videonya bisa di like dan di share. Semoga bermanfaat ya kawan. Bye bye.